Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis tuleb juttu aritmeetilisest jadast. Kõigepealt meenutame aritmeetilise jada definitsiooni. Ja vaatame nüüd üht arvujada. 3, 8, 13, 18. Loomulikult te märkate, et kahe järjestikuse liikme vahe on 5. Ja kui me seda jada nüüd jätkame, näete, liidame kogu aeg 5 juurde. Siis saamegi sellise arvujada, mida me siis nimetame aritmeetiliseks jadaks. Nüüd me loomulikult liidame juurde miinus 6. Ja me võime seda teha siis lõpmata kaua, noh, õigemini küll nii kaua kui me soovime. Ja kogu aeg lahutame siis 6. Ja vaadake, nüüd see jada on siis konstantne jada, siin on siis jada vahe 0. Aga kuna me ütleme, et seda nulli seal aritmeetilise jada definitsiooni kohaselt olla ei tohi, siis seda jada me ei nimeta ka aritmeetiliseks jadaks ja ütleme lihtsalt tegemist on siis konstantse jadaga. Aga kui me loeme ta aritmeetilise jadaks, mida hullu sellest ei juhtu. Nüüd kahe järjestikuse liikme vahet tähistakse siis tähega nõrk D. Nimelt on siis alati kahe järjestikuse liikme vahe. Ja see peab olema siis üks ja sama arv. Siis on tegemist aritmeetilise jadaga, vastasel juhul mitte. Nüüd ülesanne, et kas siis arvujadas, näete, jada on antud, on olemas selline arv. Kõigepealt siis paneme kirja selle aritmeetilise jada üldliikme valemi. A indeksiga n on A1 plus n miinus 1 korda d. Ehk siis n-is liige on esimene liige liita n miinus 1 korda jada vahe. A indeksiga n asemele paneme 2015, A1 on meil 7 ja me hakkame otsima nüüd n-i. Ehk siis järjekorra numbrit selles jadas. Jada vahe on ilmselt meil siis 6. D on 6. Ja kui see n tuleb naturaalarv, siis loomulikult arv 2015 on jadas ja kui ei tule naturaalarv, siis ei ole, sest et järjekorra number ei saa olla mingisugune komade arv. Teeme siin lahutamise tehte. 2008. Ja me ei pea tegelikult isegi seda enni hakkama arvutama, sest vaadake. Näete, selle võrduse parem pool jagub 6-ga. See tähendab seda, et jagub 2 ja 3-ga. Vasakpool jagub 2-ga, aga ei jagu 3-ga. Järelikult n minus 1 ei saa tulla mingisugune naturaalarv ja me võime panna kirja vastuse, et arv 2015 selles jadas ei ole. Loomulikult võib ka lahendada selle võrrandi ja saame kätte enni, nii et te võite ka video korraks seisma panna ja siis vaadake, mis enn tuleb. Aga praegu me tegime lihtsalt niiviisi, et kasutasime 6 käguse omadust. Nüüd järgmise ülesandes küsitakse siis esimest jada liiget või õigemine küll küsitakse mitmendal kohal ta paikneb, mis on siis tuhandes suurem. Jällegi lähtume jada üldliikme valemist ja paneme A-indeksiga ennasemel täpselt 1000. Vaata, mis siit tuleb. Nii et ma vahepeal nüüd ei kommenteeri, jälgige lihtsalt lahendus, sest siin midagi mul eriti palju öelda ei ole.
Nüüd jällegi näete see kuuega jaguvus. Oleks võinud samamoodi teha, et kuna parem pool jagub kahe ja kolmega ja vasak pool kahega jagu, siis järelikult ei saa seda enni nagu ilusat arvu olemas olla, aga meid praegu isegi see ei huvita. Me arvutame välja selle enni väärtuse, vaata mis tuleb, näete, 166,5. See tähendab seda, et 167 liige on, näete, täismõõduga n tärniga, sest see ei ole mitte nüüd järjekorra number. Nii et otsitav järjekorra number on 167. Ja teeme ka kontrolli, et vaatame ära, et mis siis juhtub, milline arv on siis 167. kohal. Ja loomulikult näete, kasutame jällegi üldliikme valemit. Ja arvutame ära ka siis 166. kohal olev arvu, et võrrelda, et 166. kohal peab olema vähem kui 1000 ja 167. kohal siis rohkem kui 1000. Nii, te võite nüüd seda jada üldliikme valemit siin kasutada. Ja te saategi tulemuseks, et näete, 167. kohal olev arv on 1000 suurem ja 166. kohal olev arv on 1000 väiksem. Ja loomulikult me kirjutame ka vastuse. Nii et iga ülesanne lõpeb siis vastusega, sõltumata, kuidas ülesannega siis antud ei ole meil. Leiame siis esimese liikme ja vahe, nüüd on meil teada kolmas liige ja kuues liige. Nii et näete, ma teen sellise pildi teile siia. Nii, kolmandal kohal on siis 60 ja kuues liige on 78. Ja neli liiget on kadunud, jah. Aga neid isegi ei küsita, küsitakse tegelikult ainult esimest liiget ja vahet. Jällegi läheb käiku üldliikme valem. Aga nüüd on vaid küsimus selles, et kuidas me seda valemit saame kasutada. Ja näete, kirjutame niimoodi. Kolmas liige on esimene liige pluss kaks vahet. Edasi kuues liige on esimene liige pluss viis vahet. Tegemist on võrrandisüsteemiga. Nii et näete, paneme siin kirja ka siis. Vahetseme ära küll järjekorra. Ma oleks saanud siin ka jällegi kavalalt teha, aga seda võite või mõelda, kuidas seda saab veel teistmoodi teha. Ja nüüd lahendame ära siis liitmisvõttega, ehk siis tegelikult küll lahutame, sest nii on siin kavalam teha. Näete, 3D-d on 18, D on 6. Muide sama tulemus oleks saanud siis selle vasakpoolsest võrrandsüsteemist, kuidas kohe lahutanud. Nii et me tegime natukene mitte just kõige ratsionaalsemalt seda ülesannet praegu. Nüüd on meil käes jada vahe, D on 6. Ja võtame siit siis võrrandsüsteemist ükskõik kumma võrrand ja selle abil arvutame välja siis selle A1. Nii et näete, on meil olemas ja paneme kirja siis ka vastuse. Me ei ole küll teinud sellist sisulist kontrolli, et tavaliselt tuleks see ka siis ära teha. Ja näete, nüüd olemas siin ja teeme siis arvutused igaks juhuks enne ära, et meil arvutus viga ei oleks. Nii et näete, paneme jälle 6 juurde, 66, 6 juurde, 72, 6 juurde, tulebki 78. Nii et nüüd vastuse kirjutamisel võime olla üsna kindlad selles, et meie vastus on ka õige. Nii et peaks muidugi siia kirjutama korralikuma lause, et esimene liige on siis 48 ja ta vahe on 6. Üks selline klassikaline ülesanne, kus
mingi kahe arvu vahele tuleb panna veel siis terve joru arve, nii et kõik arvud kokku siis moodustavad aritmeetilise jada. Jällegi näete, teeme siia 6 kohta arvude jaoks. Ja 66 on siis viimane arv. Nüüd on hästi näha, et kui palju selles jadas hetkel liikmed on. 8 liiget. 6 on esimene liige. Ja 66 on 8. liige. Nii et 8. liige on esimene liige pluss 7 vahet. Ja nüüd näete, see jada vahe ei tule meil naturaalarv, aga sellest ei ole midagi hullu, sellepärast, et vaadake, järjekorra number n peab olema naturaalarv. Aga jada vahe võib olla üks kõik missugune arv, no peaasi, et ta ei ole null, jah, et siis tuleb meil konstantne jada. Ja nüüd vaadake, kuna jada vahe on teada, siis pange nüüd video pausi peale ja arvutage ära need liikmed. Ilmselt olete oma arvutuse ka ühele poole saanud ja vaadake, näete, nüüd kui me liidame siis 6 juurde 8 tervet ja 4 seitsmendikku, tuleb meil siis 14 4 seitsmendikku. Kolmas liige siis paneme jällegi 8 4 seitsmendikku juurde. Liidame jällegi siis jada vahe. Nii et väga selline igav ülesanne selles mõttes, et siin tuleb teha ainult arvutus, ega siin midagi sellist mõtlemist väga palju nagu ei ole. Aga murdude arvutamine on omaette huvitav tegevus, nii et tasub seda siis ikkagi meeles hoida. Nii, 6. liige on juba varsti käes, jääb veel üks. Ja 7. liige ja olemegi siis oma ülesande lahendanud. Nii et 57 ja 57 ja 3 seitsmendikku, nii et näete, siin oli mul hea kustutada, aga ma ei lõiganud ka seda välja, näete, nii et näitasin praegu lihtsalt, et see arvutamine, kui teil läheb näiteks olnudi valesti, siis tuleb tõmmata maha ja uuesti kirjutada. Noh, mul oli siin praegu hea võimalus lihtsalt ära kustutada. Nii, nüüd sarnane üles on aga natukene siis jällegi väikese nüansiga. 6. liige on 10. Nii et 5 liiget on eespool, 6. liige on 10. Ja vaadake nüüd, näete, küsitakse 5. ja 7. liikme summat. Ja meil pole rohkem mitte midagi teada, kui meil on 1 liige 10. Aga vaatame näiteks nüüd paari arvu jada. Õigemini küll ühte jada, aitab ühes küll. Paneme siia siis veel mõne liikme juurde ja no nüüd peaks küll juba aitama. Ja võtame arvu 11. Seda arvu 11 näete, tema naabrid on 7 ja 15. Mis summas annavad kokku 22. Ja kui me 22 jagame 2, saame 11. Võtame 3 ja 19, saame jälle summa 22. Nii et tuleb välja, et aritmeetilisel jadal on siis selline omadus, et kui me võtame mingi liikme
siis see liige on oma naaberliikmete pool summa. Nii et näete, kui me võtame A ja B, siis me teame nüüd, et A ja B summa on ilmselt siis 20. Täpselt samamoodi on siis C ja D summa 20. Mis arvutusel konkreetselt on, seda me teada ei saa. Küll me teame aga seda, et nende kahe arvu summa on 20. Nii et vastus. Viienda ja seitsmenda liikme summa on 20 ja neljanda kaheksanda liikme summa 20. Ja sellega on meil esimene osaga lõppenud.